Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Tsumma shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni, wa ba'du. Hadaratal muhtaramin, para alim, para ulama sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus rabuipon sè molja Al-Mukarram Kiai Salman Al-Farisi selaku pengasuh Pondok Pesantren Nurul Iman, Ella', Kecamatan Lenteng, Kabupaten Sumenep, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè molja Al-Mukarram Kiai Ali Badari, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè molja Al-Mukarram Kiai Ahmad Shadiq, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Idrus, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Wabil khusus sè molja bhisan binè' sakalowarga è tempat ka'dinto, kong-langkong Bapa' Sapik sareng Ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân Bapa' Pardi sareng Ibu, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, karana ka'dinto bhisan bhâdhân kaulâ bâdâ duwâ' è ka'dinto. Dhâddhi, Bapa' Sapik sareng Bapa' Pardi sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Rombongan Jamiatul Hadrah Gendang sè rabuipon dhâri Situbondo, Kecamatan Situbondo, kecamatan ponapa ka'dinto dhân kaulâ ta' ngolatè. Sè dhâri Dhisa Alas Tengnga, Kabupaten Bondowoso, Kabupaten Situbondo, sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sadhâjâ para seppo, para anom, hadirin hadirat undangan sè bhâdhân kaulâ hormatè. Pojhi sokkor ngèrèng atorraghi dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ neng è pagi arè mangkèn dapat bersilaturahim neng è tempat ka'dinto dalam rangka walimatul urus Ananda Muhammad Anwar sareng raji'èpon Lina Zainah sè ampon èlestarèyaghi akdun nikaèpon ghi' bhuru ka'dinto mènangka akdun nikah sè kaduwâ. Saèstèpon ana' bhâdhân kaulâ ampon èlestarèyaghi akdun nikaèpon neng è Pondok Pesantren Nurul Iman è Ella' ka'dinto. Dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ dâ' ka sadhâjâ para alim, para ulama, malar mandhâr pernikahan sè ampon kalampan ka'dinto tasarengnga sareng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ pernikahan sè sakinah, mawaddah warahmah. Amin, Allahumma amin. Hadirin hadirat undangan sè bhâdhân kaulâ hormatè. Bhâdhân kaulâ neng è sa'at pagi arè mangkèn kapakon dhâri bhisanèpon panjhennengngan Bapa' Ahya sareng Ibu Khoyimah sakalowarga. Sè partama kaangghuy nandhuwâghi ana' bhâdhân kaulâ dâ' ka tempat ka'dinto kaangghuy èlastarèyaghi akdun nikaèpon. Sè ka'dimma akdun nikah ampon kalampan, malar mandhâr akdun nikah sè ampon kalampan ka'dinto tasarengnga sareng du'a biddu'aèpon para ajunan, kong-langkong para ghuru-ghuru sè samè-samè alèngghi neng è sa'at pagi arè mangkèn. Kabidhâna ator sè sapèsan bhâdhân kaulâ bin asmaèpon bhisan lakè' Bapa' Ahya sareng Ibu Khairiyah sakalowarga. È sa'at pagi arè mangkèn bhâdhi ngatorraghi ana' bhâdhân kaulâ Muhammad Anwar, kong-langkong dâ' ka Bapa' Sapik sareng Bapa' Pardi, sareng ibu sakeluarga, mènangka seppo è tempat ka'dinto, bahwasanya ana' Muhammad Anwar ka'dinto ampon menjadi bagian daripada keluarga è tempat ka'dinto. Dhâddhi dân kaulâ pangarep tor panyo'on malar mandhâr ana' Muhammad Anwar ka'dinto lerres-lerressa dhâddhi penanggung jawab dhâri Ananda Lina Zaina ka'dinto mènangka rakaèpon. Kabidhân ator sè saterrossèpon, bhâdhân kaulâ sakadhâr èpassraè kaangghuy nandhugghâghi but-parabut alat rumah tangga sè mènangka panonjhâng dhâri pernikahan mempelai berdua, malar mandhâr parabut sè èropa'aghi lala' ponapa ka'dinto tongghâ' satogel sareng tabingkar sasèbâ' jhughân rambing saseppit, malar mandhâr dhâddhiyâ tambâna katarèsna'an mongghu dâ' ka ana' bhâdhân kaulâ Muhammad Anwar. Dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ mènangka bâkkèl dhâri Pa' Ahya sareng Ibu Hoiriyah sakeluarga. Èngghi ka'dinto kaangghuy nandhugghâghi but-parabut sè kasebbhut, malar mandhâr dhâddhiyâ panonjhâng tambâna katarèsna'an ana' bhâdhân kaulâ Lina Siana, malar mandhâr dhâddhiyâ sarana kaangghuy tercipta sebuah keturunan. Manabi ampon èparèngè keturunan lakè', dhâddhiyâ pottra sè soleh, manabi binè' jhughân dhâddhiyâ pottra sè soleha. Kabidhân ator sè saterrossèpon bhâdhân kaulâ mènangka pimpinan rombongan bhisan lakè' rabuèpon dhâri Dhisa Karang Nangka, kantos dâ' ka tandhuk dâ' ka Dhisa Mandala ka'dinto. Manakala èpangghi'i bânnya' hal kakorangan, kata'sopanan, kong-langkong kajhângghâlân bhâdhân kaulâ sasarengan, saè kaom bapa' jhughân kaom èbhu, kaoladhân korang sondhuk dâ' ka pangghâliyân sadhâjâ para seppo. Ta' langkong bhâdhân kaulâ anyo'ona ma'ap, tor anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Kèrana saka'dinto sè mènangka bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi, korang lebbièpon bhâdhân kaulâ anyo'ona ma'ap. Èakhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Summa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Sadhâjâ para rabu, kong-langkong sadhâjâ para kèyaè, jhughân sadhâjâ para seppo, saè bapa' tor èbhu tor sadhâjâèpon, kong-langkong sadhâjâ saseppo rombongan sè dhâri bhisan binè' sè dhâri dhisa Karang Nangka, sè alhamdulillah sa'at samangkèn èseppowè sareng saseppo dhisa Karang Nangka ampon poko' ka'dinto ampon. Alhamdulillah, cè' sokkorra ka'dinto. Alhamdulillah. Sè partama, bhâdhân kaulâ jhughân ta' loppa nambâi sokkor alhamdulillah dâ' kajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nama Sohibul Hajah, Bapak Pardi sareng Bapak Syafiq, jhughân Ibu Zainab sakeluarga è ka'dinto. Alhamdulillah, sokkor cè' rajâna ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, amarghâ è sa'at samangkèn bhâdhân kaulâ kèngèng pan-sapanapan paparèng kajembhârân dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kajembhârân ghellâ' bisa'a bhâdhân kaulâ sakeluarga mampu kaangghuy narèma tor mèyara bâdâèpon paparèng sè sanget rajâ ghellâ'. Dhâri ka'dinto, para rabu sadhâjâ, bhâdhân kaulâ ka'dinto atas nama Bapak Fardi sareng Bapak Sapik tor Ibu Zainab. Mator saèbu sakalangkong, kong-langkong dâ' sadhâjâ rombongan bhisan, Bapak sè makèlè Bapak Ahya sareng Ibu Khairiyah. Sè partama kasokanèpon kaangghuy nyabisaghi pottraèpon sè Muhammad Anwar ècabisaghi ka tempat ka'dinto kaangghuy dhâddhi tambâna anggota kaluwarga bhâdhân kaulâ. Na' poto bhâdhân kaulâ. Moghâ-moghâ Ananda Muhammad Anwar bisa'a sabbhâr tor narèma ponapa sè ampon dhâddhi kabâdâ'ân bhâdhân kaulâ è ka'dinto, tor sè dhâddhi kabiyasa'an bhâdhân kaulâ è ka'dinto. Moghâ-moghâ Ananda Muhammad Anwar bisa'a sabbhâr areng-sareng bhâdhân kaulâ sakaluwarga è ka'dinto. Dâlem rangka ngorangè bebbhân bhâdhân kaulâ sè asalla Nanda Lina Zaina ka'dinto, bebbhânna bhâdhân kaulâ sa'at samangkèn ngabidhi akad ampon ijab kabul èlastarèyaghi ka'dinto karna ampon pindah dâ' ka Ananda Muhammad Anwar. Moghâ-moghâ Nanda Muhammad Anwar èparèngana kamampowan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy ajhâlannaghi mènangka imam dalam keluarga. Ya, moghâ-moghâ èparèngana kaghâmpangan rajhekkèèpon, èparèngana kamora'an rajhekkèèpon, èparèngana berkat sadhâjâ èlmoèpon, èparèngana barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ dhâddhi tambâna barokah kadhâtengngan karabhunna Nanda Muhammad Anwar è kaluwarga bhâdhân kaulâ, dhâr èparèngana dhâddhi tambâna barokah neng è kaluwarga bhâdhân kaulâ. Sè nomer duwâ', dhâbu dhâri pimpinan rombongan bhisan, salèra'èpon sè molja Bapak Haji Muhammad Irsyad, èpakon ngatorraghi tandhâ tambâna pangèsto. Tandhâ tambâna tandhâ pangèsto dâ' ka bhâdhân kaulâ, rèng ana' bhâdhân kaulâ, Lina Zaina ka'dinto. Bhâdhân kaulâ sakaluwarga bisana coma bisa mator saèbu sakalangkong. Bân bhâdhân kaulâ ampon narèma kalabân ocapan Bismillahirrahmanirrahim. Moghâ-moghâ sadhâjâ paparèngèpon jhughân akadhi pamator sè bhuru. Dhâddhiyâ tambâna kaberkatan dâ' ka bhâdhân kaulâ sakaluwarga, sadhâjâ paparèngèpon ka'dinto. Moghâ-moghâ pas ghi' èparèngana atamba nyolbu' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân palantara'an du'aèpon para seppo sè bâdâ neng è Karangnaka, jhughân sadhâjâ para ghuru-ghuruèpon Ananda Lina Zainah, jhughân ghuru-ghuruèpon Ananda Muhammad Anwar. Pas sè nomer tello', jhughân bhâdhân kaulâ atas nama Bapak Pardi sareng Bapak Sapiktor Ibu Zainab, nyo'ona sapora atas sadhâjâ pamangghi tor sè èpangghiyaghi, kasempèdhân sadhâjâna dhâri tempat bân samacem-samacemmèpon tor-ator otabâ sè èatorraghi ka'dinto. Cè' sempèdhâ korang sondhuk dâ' pangghâliyân para rabu sadhâjâ, kong-langkong sadhâjâ, para kèyaè jhughân kong-langkong rombongan bhisan sè dâri Karangnangka, anyo'ona saèbu-èbu sapora, nyo'ona saèbu sapora dâ' ka para rabu sadhâjâ. Kèraèpon ka'dinto bhâdhân kaulâ sè bisa sampaikan, karna bhâdhân kaulâ èngghi akadhi pamator sè ghellâ', jhât ta' biyasa kèng ampon andi' bâgiyân sa'at samangkèn, ghi' ta' langkong anyo'ona sapora sè sarajâ-rajâèpon. Hadanallahu ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.